Aga bahasa Indonesiana makkunrai? Perempuan. Perempuan bahasa Ugina makkunrai. Sekarang ada yang tahu kenapa sejarahnya dikasih nama makkunrai? Ada yang tahu apa sejarahnya sehingga iyaro perempuan bahasa Bugisnya makkunrai? Coba. Ah, ternyata yasengnge makkunrai berasal dari bahasa kunra. Dulu pakaian malebbi'na makkunrai yaseng kunra dulu. Pakaian kunra namanya. Makanya wanita identik dengan pakaian. Ifodangngi makkeda makkunrai, sarekkuammai kau paham, tutupi tubuhmu dengan pakaian itu. Burane. Berasal dari mana burane? Warani. Warani artinya keberanian. Laki-laki identik dengan keberanian, sedangkan perempuan identik dengan pakaian.